Siap kompak? Siap kompak? Laki-laki siap kompak? Siap naon? Jawab salam sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme buahnya kesemut rame tapi jika nuam. Mudah-mudahan anu ngajawab salam sing masuk ka surga. Amin. Umpama teh anu ngajawab salamna tukang baso sing ka surga jeung gerobak baso. Amin. Umpama teh anu ngajawab salamna siswa-siswi mudah-mudahan masuk surga sadayana. Amin. Hayang ka surga? Apal jerona surga kas kumaha? Apal teh? Cek saha surga nikmat. Kos nutos ngalaman hayang ka surga. Mudah-mudahan ngajawab salam deui sadayana masuk surga. Amin. Alhamdulillahil malikil muta'al al-munazzahi anis syuraka'i wal amthal alladzi bayyana li'ibadihil harama minal halal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tuslihul qalba wal lisana min fasadil af'al. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa az-zakiyul bal. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi bil ghuduwi wal asal. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ilal ghuduwi wal asal, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Ay innama bu'ithtu rahmatan walam ub'ats azaban. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa razibuna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghaira jahidin walhamdulillahi rabbil hadratul mukarram wal muhtaram para alimil ulama, para asatidz wal asatidah bil khusus al mukarram pangursa Bapak Ustadz Said anu kupribados sangat-sangat dihormati. Mudah-mudahan Allah muliakan pengatur waktu, penata acara, garis tengdek MC
yang sangat saya hormati, mudah-mudahan Allah muliakan Bapak Ketua Yayasan sekolah naon itu pohode sekolah naon taman siswa hari di taman sok aya naon sekolah siswa di taman mah banyak permainan di taman dan di dia mah taman sis. Alhamdulillah Bapak Ketua Yayasan Taman Siswa yang sangat saya hormati, mudah-mudahan Allah muliakan, sekaligus kita doakan semoga beliau dipanjangkan umurnya, amin, dan disehatkan jasmani rohaninya, amin, dan dimudahkan semua urusannya, amin, dan dimudahkan juga rezekinya, amin, ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak dewan guru dari pertama kepala sekolah sampai staf, atasan sampai bawahan yang sangat saya hormati, mudah-mudahan Allah muliakan. Teman-teman siswa-siswi yang cantik-cantik dan yang tampan-tampan yang saya sangat cintai, mudah-mudahan kalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, amin. Tak lupa jajaran kepanitiaan penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh para pemuda dan dibimbing oleh orang tua, mudah-mudahan jajaran kepanitiaan penyelenggara peringatan Maulid yang saya hormati, mudah-mudahan Allah muliakan, amin. Dan segala rupa pengorbanan panitia demi terselenggaranya ini acara, mudah-mudahan dibalas oleh Allah yang berlipat ganda, amin, ya Allah ya Rabbal. Halo, siap kemana? Ke surga, ke surga. Rahatil atyaru tasdu min ayamil maulidi wa barikun nuri abdu ima'ani ahmadi. Bilayalil maulidi wa barikun nuri abdu min ma'ani ahmadi wa barikun nuri abdu min ma'ani ahmadi bilayalil maulidi. Abdullah Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, penuh Alhamdulillah, semangat luar biasa. Sebelum saya lanjut, saya mau tanya, mau pakai bahasa naon ya pengajiannya? Kalau minta bahasa Thailand, anjay. Belah dinya hayang bahasa Sunda, belah dia hayang Thailand, belah dinya hayang Jepang. Anjay. Luar biasa siswa-siswi
Teman siswa di sini sudah bisa bahasa Jepang, sudah bisa bahasa Thailand, luar biasa. Sepakat. Sunda, Indonesia, Sunda, Arab, ayamku bahasa Arab, paham bahasa Arab, Insya Allah sedikit-sedikit sih boleh, kebanyakan mah bisa olah. Baik, alhamdulillah dina kesempatan siang hari ieu urang sadayana tiasa berkumpul bersilaturahmi dalam rangka memperingati dilahirkan Nabi besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus saya judulan di dia jangan ini. Baca judul aja. Menjadikan akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai landasan akhlak generasi masa kini. Luar biasa ini dengan materi lamun teu dibaca ku saya sarwajeng teu hargaan ka nyen bender. Sabab ieu nyen bender mikirna ge dua penting nyen materi kieu. Benar. Makana ku saya dibaca. Baik. Pada kesempatan siang hari ini kita beri judul pengajian menjadikan akhlak Nabi Muhammad sebagai landasan akhlak generasi masa kini. Tahu akhlak? Ada yang tahu akhlak? Akhlak itu naon? Pelajaran. Aya di pelajaran akhlak, pelajaran akidah itu karena benteng pondasi urang sadayana. Emangnya seperti apa sih menjadikan akhlak Nabi Muhammad sebagai landasan? Akhlak Nabi Muhammad bisa dijadikan landasan untuk generasi anak-anak remaja masa kini. Memang Kangjeng Rasul itu akhlaknya seperti apa sih? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Mau tahu? Apa mau tahu banget? Siap guys. Santai. Saya jadi grogi di depannya ada yang cantik. Santai. Akhlak Rasul itu luar biasa hadirin kaum muslimin rahimakumullah, sehingga Allah pun memujinya. Dalam Al-Quran Allah menjelaskan wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau Muhammad telah memiliki budi pekerti yang luar biasa. Hadis Rasul menjelaskan tadi semasa dibaca waktu muqaddimah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi Muhammad diutus ke muka bumi itu untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak kepada guru seperti apa? Akhlak kepada teman seperti apa? Akhlak kepada orang tua seperti apa? Maka pada kesempatan ini baik kita bahas tentang akhlak. Pertama, saya mau tanya, akhlak kepada orang tua mestinya seperti apa? Pasok hormat ke olot. Hormatnya kumaha? Nah, itu mau hormat bendera, neng. Hormat kepada orang tua, sopan santun. Tara uniko, tara uniko. Tahu uniko? Naon? Tah eta berarti os. Berarti os. Bebeja nama ayat tugas di sekolah hari kuatana habis mah.
Bentar uang 100.000 padahal beli kuota nama 20.000 80.000 dikamanangkeun. Jajan pinter eta disebutna unik. Usaha nipu kok pakai dong akhlak. Bicaranya baik-baik. Mama naon manggilna? Beb, mama, papa, ayah. Nah, di sekolah ada tugas. HP kuotanya habis, jujur minta buat beli kuota 30.000, buat jajan 20.000, jadi butuhnya 50. Jujur weh sama orang tua. Hah? Sok lamaran minang teh nikol. Jadi tara di ber. Jujur sama orang tua, hargai orang tua. Sebab orang tua pertama ngandung, capeknya luar biasa sampai melahirkan, taruhannya nyawa. Setelah lahir diurus, dikasih nenen, dikasih makan, minum, dipakaian, diberi makan. Gus gede nate baru nyen status dina WA nate, mama kau adalah segalanya. Anjay, mama kau adalah di temalan kuinung nate heueuh da maneh mah sagala rupa ge kumam mama nyoseuh baju, nyoseuh sepatu, nyoseuh kerudung, hayang dahar, sagalana kumam. Pantas nyen status mama adalah segalana ngariweuhkeun mam. Nah, ujar-ujur bagus. Mulai hari ini setelah kita memperingati lahirnya Nabi Muhammad, kita teladani akhlak Nabi Muhammad, akhlak Rasul. Mari kita terapkan akhlakul karim atau akhlakul mahmudah. Sebab ayat disebut akhlakul karimah, ayat disebut akhlakul ataupun mahmudah, ayat disebut akhlakul mamdudah. Itu akhlak tercel. Akhlak terhadap guru harusnya seperti apa? Akhlak terhadap orang tua harusnya seperti apa? Anak-anak sekolah, anak-anak pendidikan harus pakai itu akhlak. Rasul menjelaskan al-akhlak fauqal ilmi. Akhlak, derajatnya akhlak ada di atas ilmu. Artinya orang punya ilmu sebesar apapun ilmu, tapi beliau tidak memiliki akhlak budi pekerti yang luar biasa, maka ilmunya saya kira tidak akan bermanfaat. Tapi sebaliknya, orangnya biasa-biasa, ilmunya tidak seberapa, tapi akhlaknya luar biasa, maka orang tersebut yang akan bagus, karena yang dikedepankan itu akhlak. Maka dari itu saya pesankan, setelah melewati acara peringatan ini, mari kita bangun akhlak, sesuaikan dengan akhlak Rasul Sallallahu Alaihi. Rasul itu wajib memiliki sifat apa? Rasul wajib memiliki sifat sidik. Kedua, tiga, empat. Jadi Rasul wajib memiliki sifat yang satu, dua, tiga, empat. Lawan kata dari sidik apa artinya sidik? Ben atau jujur. Lawan katanya naon? Kidzib atau berdusta. Rasul itu sudah mencontohkan kepada kita loh. Jangan suka berbuat baik itu sesama teman ataupun kepada guru ataupun kepada orang tua. Jangan sekali-kali kita atau berdusta. Rasul tidak mencontohkan. Harusnya kita belajar jujur. Kedua, amanah, dapat dipercaya. Ketiga, patona, artinya pintar. Keempat,
tabligh artinya menyampaikan sesuatu, ataupun kalau Nabi Muhammad itu menyampaikan wahyu dari Allah yang dibawakan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Itu akhlak. Utamakanlah akhlak. Kalian belajar di sini menguasai ilmu bahasa Inggris, oke. Kalian belajar di sekolah ini menguasai bahasa Arab, oke. Kalian belajar di sini menguasai bahasa Indonesia, IPS, IPA, dan yang lainnya. Tapi kalian tidak punya akhlak, maka ilmu yang dikuasai oleh kalian saya kira tidak akan bermanfaat. Tapi sebaliknya kalian belajar di sini hanya sekedar kemampuan kalian terbatas. Misalkan bahasa Inggris tidak jauh menguasai, cuman seberapa. Bahasa Arab pun sama, Indonesia pun sama. Tapi yang dikedepankan oleh kalian akhlak, maka itulah yang ilmu yang akan bermanfaat. Halo. Tolong hutan atuh. Canaya canut atuh ka panitia yang cenah ketong kepan. Oh aya, alhamdulillah. Oh berkah muludan mah aya canut aya. Itu buat isi jasmani rohani na eueur ayeuna mendidik akhlak. Pertama, Rasul mendidik akhlak dari pertama minum Rasul seperti apa? Oh cari ayat nonton ya. Lodonya. Arek nonton minumna Rasul seperti apa dawa cai. Rasul seperti apa minum? Praktikna kos kumaha? Tangan sambil duduk. Ulah kieu datang sekolah assalamualaikum mah atau ditajong. Hayang minum mau teu pirah hayang minum assalamualaikum panto ditajong. Rasul mengajarkan tidak? Datang teh bukakeun kulkas minum. Eta minum kos percaya minum bari melak cangkeng. Alhamdulillah turun panitia sing ka surga. Oh iya boleh minum? Harus saya datang. Boleh minum? Contoh minum Rasul seperti ini. Satu, dua, tiga. Udah ada banyak teh. Itu contoh dari pertama minum Rasul memberikan contoh. Wah datang di rumah pulang sekolah langsung melakukan sekolah. Dari posisi melak cangkeng, dari posisi berdiri. Seger si seger timbul nanaon penyakit jantung walilah itu celana model gitu. Itu resep loh di Rasul. Benar. Cara minum pun ada aturannya. Kita telah dengan ilmu kedokteran, guys. Kita telah dengan ilmu kedokteran minum yang dicontohkan oleh Rasul, ditelaah dengan ilmu kedokteran sama. Ternyata kalau minum tidak pakai aturan, minum menangalok-lok sambil berdiri, komo atau macam bismillah aja, penyakit yang akan terjadi di diri kita. Itu penelitian dokter. Nah Rasul pun memberi contoh seperti itu. Kalau kita minum seteguk bari posisinya duduk, tidak boleh berdiri. Ayah di dia nusok itu ayah. Lamun di sekolah jajan, yo ngajing-jing es, yo jajan pastel misalkan. Oh cilor, baru kurang dahar nanti ki. Oh ya temen, wantong. Kamu beli apa? Aku mah minumannya es sisri.
Guru di sini mengajarkan seperti itu tidak? Memberikan arahannya tidak? Itu kira-kira kalau seperti itu kalian yang salah atau guru yang salah? Syukur ngaku. Aku udah dosa sama dikasah-kasahakeun dia mulai narima badal. Saya sering perhatiin kalau anak-anak sekolah tuh seperti itu. Anu hiji tangannya megang es, anu hiji cilok, anu hiji deui megang pentol, anu hiji deui megang gorengan, dimakan sambil jalan, bari ngobrol jeung teman. Kamu jajan berapa tahun? Saya mah 3.000, oh saya mah 5.000, oh saya mah uang lagi habis, istirahat mah gak jajan lagi. Kasihan. Itu Rasul tidak memberikan contoh seperti itu. Dari pertama makan, minum, ada tata caranya, ada adabnya, ada akhlak. Halo, mau kita tiru akhlak Rasul? Nih, kita jadikan landasan akhlak Rasul. Dari pertama minum, makan Rasul seperti apa? Rasul kalau makan jarinya cuma 4 yang dipakai, 4 jari. Ngambil nasi 4 jari, bukan 5 semuanya kan, bukan 4 jari. Sedapatnya 4 jari dimakan, dikunyah sampai habis, baru ditelan, baru ngambil lagi. Urang kos kumaha? Dia samutut kane, iya geus ngambil deui. Betul? Aya nu kitu. Berarti akhlakna can dipakai. Komo lamun makan keur botrang dina daun, pret. Asok makan botrang. Pret dina daun. Lain ku opat 5 ramu lain diramu. Wah. Itu tidak bagus. Oke, akhirnya makan lamun seperti itu kaselep kabesekan dina tenggorokan. Ripuh. Mending lamun teu aya sambelannya geus aya sambelan ripuh kabesekanana. Benar? Kaselep bari ditimpa didorong, makan apa seret-seret. Itu Rasul tidak mengajarkan seperti itu. Dari tata cara makan dan minum kita pelajari. Sebab kalau yang dicontohkan oleh Rasul, makannya baik, minumnya pun baik, insya Allah tidak akan cepat-cepat kita dapat penyakit. Tapi kalau makan dan minumnya kita tidak pakai aturan, makan sambil jalan, minum sambil berdiri, makan tuh pakai aturan, itu malaikat karena banyak. Yang kedua, Rasul mah makan teh nungguan lapar heula. Paling urang mah can lapar geus makan deui mana? Satu, dan kedua, Rasul mah makanna jarang. Jadi bedana urang jeung Rasul mah sedikit. Rasul mah makannya sedikit, kita mah sedikit-sedikit mah beda tuh. Rasul mah makannya sedikit, kita mah sedikit-sedikit mah. Ngerti kan? Rasul mah makannya sedikit, kita mah sedikit-sedikit mah makan. Mati sedikit-sedikit makan, sebentar-sebentar makan. Rasul mah makannya sedikit. Itu akhlak Rasul yang harus kita teladani, yang harus kita jadikan sebagai landasan. Lamun teu niru akhlak Rasul reka saha niru akhlak anu bagus. Sebab Rasul figur sedunia, presiden sedunia itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah sampai terjadi siswa dipanggil sama gurunya atau ditanya di kelas. Asok ditanya ke guru di kelas. Lamun keur belajar asok ditanya naon, pelajaran. Misalkan cek guru teh, Neng, ini maksudnya apa?
Ayo diajak ke guru nanti. Kamu nanya, Sunda. Kamu nanya, itu bagus tidak? Akhlak jelek gitu. Kamu nanya atau ke orang tua di rumah, jawabannya teh gitu. Kamu nanya, itu tidak bagus. Itu tidak bagus. Rasul tidak mengajarkan seperti itu. Maka dari itu setelah peringatan Maulid ini kita bangun akhlakul karim. Pertama dari makan dan minum, pakailah akhlak, pakailah adab, pakailah tata cara yang diajarkan oleh Rasul. Dan yang kedua akhlak terhadap seorang guru kalau kita lagi di sekolah. Ulah kieu deui. Ari keur di sakola manghargaan ka guru teh sasalama. Dicium tangan. Komo geus deukeut kana latihan, ayeuna teh latihannya. Latihan naon? Ulangan naon ayeuna? PTS naon? Hah? Tah, geus deukeut kana latihan guru di deuketan. Sasalaman cium tangan pulang mati sakolahan papangih dina jero angkot nanya-nanya acan ka guru teh aya kitu aya kitu mana jelemana kurang padieu eta duduk dina angkot tuhur napa adu-adu pahareup-hareup eta teh guru teu nanya ngeluh suga nanya ari majar teh cenah era nanya era teu nanya pilih era nanya era teu nanya datang teh ka sakola dicuekin pan sama guru mah di PHP-in manehanana ku guru mah kebenaran deh guru teh sok dendam ditanya kenapa tempokeun bisa di sakola lain mau ditanya-tanya aja cek guru teh hayo mending era nanya mending era teu nanya bukan seperti itu. Di sini ada 6S 1 2 3 4 5 6S yang harus kita terapkan bukan di jero lingkungan sekolah unggul nukur diterapkan anak ketika luar daripada sekolah oke harus dipak salam senyum sapa santun sopan santun jadi ari keur di sakola maka guru teh meninnyaan sasalaman cium di bolak-balik pananganna ka kiri ka kanan di bolak-balik ari cek guru teh naon lain belum apa kain di kieu tangan ibu. Nah di luar di sakola papangi jeung guru teh nanya-nanyaan teu nanya-nanyaan itu siswa bagus apakah siswa jelek? Jelek apa bagus? Akhlaknya jelek apa bagus? Baik di ruang lingkup sekolah maupun luar daripada ruang lingkup sekolah ketika kita bertemu dengan seorang guru pakailah 6S itu. Pertama kita senyum, kedua kita sapa ibu bapak mau kemana, sasalama ibu sehat gitu aku udah segitu kita cek ibu oh iya ini siapa ini kan murid ibu misal sasalaman ditanya itu akhlak yang baik. Lain papangih jeung guru di mana-mana teu nanya ari keur di sakola daek nah itu akhlak yang jelek. Akhlak terhadap seorang guru itu pengganti orang tua kalian. Sebetulnya kalian yang harus mendidik kalian, yang harus membekali ilmu kepada kalian itu sebetulnya bukan guru tapi orang tua. Halo. Yang harus membekali ilmu itu bukan guru, harus nama orang tua.
orang tua, ibu bapak kandung kalian. Dikarenakan beliau tidak mampu untuk mendidik kalian, dikarenakan satu waktu tidak sempat, dan kedua banyak alasan-alasan yang lainnya, sehingga kalian pun diantarkanlah ke sekolah, dititipkan ke guru supaya didik akhlakna, didik ilmuna, adab sopan sempurna, supaya urang kalih cenah selamat di dunia jeung di akhir, mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Itu sebetulnya kewajiban yang harus mendidik, membekali, memberikan ilmu itu adalah orang tua. Dikarenakan orang tua kalian tidak mampu, banyak alasan itu ini, akhirnya orang tua menyerahkan kepada pihak pendidikan ke sekolah, anu ka pesantren, anu ka madrasah, dipasrahkeun ke anak-anaknya supaya dididik supaya memiliki akhlak yang bagus sesuai akhlak yang dicontohkan oleh Rasul. Itu harusnya nama orang tua. Halo. Nah, kembali. Tadi akhlak di ruang lingkup sekolah, akhlak kepada guru. Jangan hanya di dalam sekolah, tapi luar daripada sekolah kita tetap harus pakai sopan santun, sapa, senyum, salam. Itulah akhlak yang bagus. Kedua, akhlak kepada orang tua. Datang ke rumah kita ucapkan salam. Kalau orang tua ada, kita pulang sekolah salam. Mau berangkat sekolah pagi pun sama, ucapkan salam ke orang tua. Doakan mau berangkat sekolah supaya jadi anak yang pintar, mendapatkan ilmu di sekolahnya gitu. Lu mau arek sekolah tuh di bakalan gajah ngomong maju. Asal begitu. Iya. Jangan. Kalau orang tua punya, tidak mungkin tidak memberikan bekal pada kalian untuk ke sekolah. Dan kalaupun tidak punya, orang tua pasti nyari buat bekal kalian berangkat ke sekolah. Maka dari itu terapkanlah akhlak yang mahmudah, akhlak kepada guru, akhlak kepada orang tua. Dengan melewati peringatan Maulid ini, mudah-mudahan siswa-siswi taman siswa di sini bisa membangun akhlak yang mulia. Ketika memiliki akhlak, orang tua akan merasa bangga, guru pun sama akan merasa bangga, karena kalian keluar dari pendidikan ini akhlaknya luar biasa, akhlaknya bagus, akhlaknya luar biasa. Guru pun akan merasa senang dan akan merasa bangga. Orang tua pun tidak akan menyesal memberikan nafkah, memberikan jajan, mengeluarkan biaya sebesar apapun, asal kalian mendapatkan ilmu dan berakhlakul karim. Pan ayeuna maloba nya budak sekolah teh hayang HP tapi kainuna di gedotan aya nu kitu aya di mana di dieu aya teu hayang HP di titah sekolah bu, di titah ngaji bu, najongan pantok orang tuana da teu gaduheun hayang panglikeun teh budakna adat-adatan ulah sampai ka seperti itu. Harus nama orang tuana didoakeun supaya banyak uangna. Ketika orang tua banyak uangna, usahana lancar, kita hayang naon-naon ge pasti dilaksana. Ya mereka orang tua tidak pakai akhlak, tidak ada adab, tidak ada sopan santun, ketika ayah kahayana adat-adatan, itu yang tidak dicontohkan oleh Rasul. Dan di sekolah pun di pendidikan tidak diajarkan. Pasti kalian diajarkan dengan akhlak yang baik. Mari kita menjadikan akhlak Nabi Muhammad sebagai landasan. Jadikanlah akhlak Nabi Muhammad sebagai contoh bagi kita semua. Dalam Al-Quran
Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada di diri Rasul uswatun hasanah, suri tauladan yang luar biasa, suri tauladan yang bagus, yang patut kita tiru sebagai umatnya. Banyak akhlak-akhlak Rasul yang mencontohkan bagi umat. Selain daripada akhlak Rasul, kita pun membutuhkan syafaat. Baginda Nabi besar Muhammad membutuhkan syafaat, membutuhkan hayang menang syafaat, hayang halo hayang menang syafaat Rasul, hayang dari syafaat kumaha gitu. Hayang apa syafaat naon? Kalau kita pengen mendapatkan syafaat Rasul, rajin-rajinlah kita bersolawat. Tadi solawat sudah dikumandangkan. Dari pertama al-berjanji, azab, dan sholawat yang lainnya. Ulama menjelaskan, tepatnya Syekh Jalaluddin As-Suyuti, beliau berkata, ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa hafatil malaikat wala ahli dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa ammahumullah birrahmati wa ridwan. Syekh Jalaluddin As-Suyuti mengatakan, di mana-mana di hiji tempat dibacakan maulid Nabi, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Itu dibacakan maulid Nabi di suatu tempat, di masjid ataupun di mana wae, illa hafatil malaikatu ala ahli dzalikal baita awil masjid awil mahallah, maka itu tempat untuk dibacakan sholawat diberilingan ku para malaik. Tadi waktu maulid ajab dibacakan di sini, malaikat hadir mengelilingi tempat ini. Cuman kita tidak bisa melihat malaikat seperti apa. Hadir malaikat di sini. Selain daripada dikelilingi oleh para malaikat, tempat yang dibacakan maulid Nabi itu wa amma humullahu birrahmati waridwan, Allah memberikan rahmat dan ridhonya bagi tempat yang dibacakan maulid Nabi. Ketika Allah ridho, maka apa yang diinginkan oleh hambanya maka Allah akan kasih. Sedangkan ridona Allah teh aya dina ridho orang tua. Ridona Allah aya dina ridho orang tua. Artinya ketika orang tua ridho berarti Allah ridho. Di sini ketika tadi dibacakan maulid Nabi, Allah memberikan rahmat dan keriduan pada tempat yang dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ketika Allah ridho, maka hambanya meminta apapun pasti Allah akan kabul. Contoh, orang tua geus nyaah kanu jadi anak, indung bapak urang nyaaheun ka urang hayang naon bae oge pasti dilaksana. Betul. Asal catatan orang tua geus nyaah ka urang, hayang naon bae oge pasti diusahakeun, pasti diberikeun. Dek hayang ape, dek hayang naon, pasti dilaksanakan ketika orang tua sudah ridho dan sayang kepada Allah pun sama. Ketika Allah ridho, Allah sayang pada hambanya, ketika hambanya ngadua hayang naon baik, budak sakola mangeureunang ngaduana teh hiji, lamun keur belajar hayang, lamun keur belajar hayang pinter, lamun keur ulangan hayang babari geusian ulanganana, lamun keur ujian hayang babari bisa ngeusian ujianana. Ngadua tah Allah geus nyaah, Allah geus ridho, ketika urang ngadua pasti ku Allah bakal
di kobro bret urang ulangan da urang ngadua bari jeung ngapalkeun osok ngadua osok ketika datang ulangan teh babari ngesiana teh aya nu kitu aya nu kitu aya halo aya nu kitu lamun deuk ulangan sok darek ngapalkeun heula tara ngapalkeunna dina naon ayeuna mah kana Google wae ngapalkeun di rumah buka HP dina Google ngapalkeun teh beres we main Google main FF aya asok main FF asok FF teh kumaha aya deui geuningan FF naon deui ML mabar aya hari ditanya teh minum nang neng keur naon keur ngerjakeun tugas mama ditanya minumna atau bapana ujang keur ngerjakeun tugas Pak sakola padahal mau keur mabar jeung babaturan aya nu kitu aya giliran we isuk datang ka sakola nunutan di sakolana teh atuh ku guruna teh ditanya kunaon aja nunutan dono pan semalam kerjakeun tugas padahal tugasna teh mabar aya nu kitu aya usahakeun kalau kalian sedang belajar jangan terlalu banyak mabar ya lamun keur ngejakeun tugas kerjakeun tugas laksanakeun tugas sebab itu amanah dari guru kita dan hasilnya pun bakal kembali kepada kita sendiri hasilnya bakal kembali ke urang-urang keneh lamun be urang rek latihan rajin ngapalkeun insyaallah bakal lamun rek latihan rek ulangan urang teu daek ngapalkeun insyaallah moal repot giliran dinilai batur mah nilaina bararagus urang mah jendol aya begitu nilainya jendol akibat main akibat mabar tambah mabar makana waktu ngerjakeun tugas kita kerjakeun tugas waktu main kita main banyak waktu main apa banyak kene waktu ngerjakeun tugas hah berarti lamun diberi tugas tara dikerja aku saya nama Pak Guru tah ngaraku aya nama nya berarti anu ketika ditanyakan tugas sudah selesai belum berarti manehna teh dikerja ngaku tuh aya nama Pak Guru tah itu amanah loh dari guru kita. Kalau dikasih tugas kita laksanakan, kalau dikasih tugas kita kerjakan dengan baik supaya kita mendapatkan nilai. Sedikit nikmat. Supaya mendapatkan nilai yang bagus. Bener sekolah yang nilai berat? Hah? Yang mendapatkan nilai prestasi yang bagus hari mendapatkan nilai yang bagus nah yang hari dititang ngerjakeun tugas nah tarada kira-kira guru narekna nilai apa moal geuning apa nah hari ketika diberi tugas kurang make teh dikerjakeun lebih mentingkeun kene main lebih mentingkeun kene mabar. Yuk mulai dari sekarang setelah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita jadikan akhlak Rasul sebagai landasan. Ketika kita diberikan tugas itu salah satu amanah dari guru. Rasul diberikan sifat amanah artinya terpercaya. Kita pun harus bisa dipercaya oleh guru kita. Ketika diberikan tugas kita laksana atau kita kerjakan sebab hasilna oge moal keur guru tapi keur urang-urang pinter moal keur guru pasti keur urang-urang
ngen guru punya kebanggaan kalau punya seorang murid taat ataupun siswa-siswi taat kena aturan, dikasih tugas selalu dikerjakan, ya, dikasih pelajaran nilainya bagus, guru pun punya kebanggaan akan memberikan nilai yang bagus. Kembali maka orang bilang kamu. Maka dari itu siswa-siswi kita teladani akhlak Rasul dari pertama tata cara berpakaian, tata cara makan dan minum, kita teladani akhlak Rasul. Ulah sampai ke kieu urang di dia sok peringatan setiap mulut apa tara? Peringatan maulid di dia setiap maulid apa tara? Setiap maulid. Oke, sambilkan contoh. Setiap maulid kita peringatan kelahiran Nabi Muhammad. Sudah berapa kali kita memperingati kelahiran Nabi Muhammad? Berapa kali? Halo? Berapa kali? Tidak terhitung. Selama masuk ke sini mah merenang tergantung, ya. Di luar sana waktu kita masih SD, waktu kita masih kene PAUD mungkin suka ada peringatan. Apa yang didapatkan daripada hasil peringatan? Apa akhlak kita sudah bagus? Apakah kita tata cara minum ataupun makan kita teladani akhlak Rasul? Terhadap orang tua akhlak Rasul apa kita pakai apa enggak? Berarti lamun dicontohkeun mah dongeng na kieu. Dongeng. Halo. Dongeng na aya hiji budak sakola. Pertama masuk pelajaran pertama sekolah ditanya kita budak jang sekolah alhamdulillah Pak ayeuna nama teu sekolah kelas sabaraha sakola teh jang kelas 1 naon pelajaran matematika kelas 1 hiji kali hiji benar pelajaran SD kelas 1 matematikana hiji kali hiji 1 tahun 2 tahun kemudian papangih deui jeung eta budak ditanya jang sakola kene masih ayeuna kelas sabaraha sakolana kelas 3 naon pelajaran kelas 3 hiji kali hiji sarua jeung kelas hiji tadi kelas 1 pelajaranna hiji kali ayeuna geus naik ke kelas 3 baru masih kene hiji kali hiji 2 tahun kemudian papangih deui jeung eta budakmu tadi ngaranna tong budakna ngaranna tong saha ngaranna saha ngaranna kita berikan nama sebulan pertama kelas 1 ditanya pelajaran kelas 1 matematikana hiji kali hiji 2 tahun kemudian papangih deui ditanya sekolah kelas sabaraha nama kelas 3 Pak pelajaran matematika naon kelas 3 hiji kali hiji 2 tahun kemudian papangih deui eta budak ditanya di simpulan papangih deui ditanya jang ayeuna sekolah masih kelas sabaraha kelas 5 Pak ayeuna mah pelajaran matematika kelas 5 naon hiji kali hiji di kelas 1, kelas 2, kelas 3 sampai ke kelas 5 pelajaran matematika pengakuan simpulan masih kene hiji kali hiji terakhir kelas genep papangih deui ditanya sekolah ayeuna kelas sabaraha ayeuna mah tos kelas genep Pak tereh ujian tereh beres di SD teh pelajaran kelas genep matematika naon masih kene hiji kali hiji berarti di kelas 1, kelas 2, kelas 3, 4, 5 sampai ke kelas genep eta budak pelajaran matematikana hiji kali aya perubahan teu eta simpulan sakolana ti kelas 1 nepi ka kelas genep matematikana teh ngan hiji kali hiji we perubahan teu balikeun ka urang
Orang setiap datang bulan Mulud memperingati Maulid Nabi. Pertama nu ingat memperingati Maulid Nabi gitu-gitu. Masih kene hiji kali hiji. Tahun kedua orang memperingati dari Maulid Nabi. Ditanya ku batur hasilna naon euy geus beres muludan di tamsis teh. Ah gitu we. Lamun cara sakola sipulan mah tadi masih kene hiji kali hiji. Sampai ka sababaraha kali ngayakeun peringatan Maulid cara sipulan tadi, tapi ka genep tahun sakola ditanya pelajaran andar masih kene hiji kali hiji. Urang ngayakeun peringatan Maulid geus sampai ka babaraha kali, tapi akhlak kitu-kitu kan. Akhlak ka guru gitu-gitu kan, akhlak ka orang tua gitu-gitu kan. Berbeda cara sipulan tadi geus genep tahun duduk di sekolah ngan hiji kali hiji we pelajaranana, berarti tidak ada peningkat. Nah kalian oke berarti seperti itu, kurang oke berarti seperti itu memperingati kelahiran Nabi setiap tahun datang mulut-muludan, datang mulut-muludan. Tapi pelajaran gitu-gitu kan, akhlak gitu-gitu kan, akhlak ke orang tua anger, akhlak anu jadi guru anger, akhlak ke sesama anger gitu-gitu kan. Kene baik kelewat akhlak terhadap sesama, awas. Ayeuna masana masa banyak pergaulan anu teu sesuai jeung ajaran agama banyak. Dari segi bahasa teman jeung teman, halo hari di sekolah tadi dipake 6S jeung babaturan teh sasalaman, nanya ngobrol biasa. Giliran we di jalan papangi bisa urang dina motor, bisa urang keur jalan, halo leuheung lamun halau gitu ya geus ditungtungan, halo nying atuh nu demalana ge amokkeun ka mana nyen aya nu kitu. Eta bahaya ceuk anu saurang teh anu saurang dina motor, nu saurang keur jalan kaki dilaksonan tetet, halo nying di teh malam kudu lempang teh, halo nyen ke mana. Eta bahasa seperti itu jangan diterima. Alus apa goreng? Alus apa goreng? Diajarkan ke di sekolah. Makana ulah saha kadar di sekolah hunkul dipakai 6S itu luar daripada sekolahnya. Tadi cek bapak kita pakai 6S, sapa salam senyum sopan san pakai. Ulah sewaktu di sekolah eta sok aya nu kitu sok aya pan gaul teh ya budak sekolah mah bener bahasana ge di luar mah jadi gaul, padahal guru di sekolah teh ngajarkeun. Baru teh keur kitu teh aya kolot datang ka dinya, ari anjeun saha? Urang mana? Bapak anjeun saha? Anjeun sekolah di mana? Bebeja budak teh bapak abdi ngaranna Pak Udin, indungna ngaranna Ceng Mumun. Jadi Udin jeung Mumun. Sakolana abdi di Tamsis. Oh, geuning budak sakola Tamsis ya teh. Alus apa goreng? Alus apa goreng? Saha guruna di Tamsis? Mane mah geuning bahasana hade euy di jalan teh. Alus apa goreng? Makanya ulah dipakai. Tapi lamun sabalikna kieu sobatna dina motor nu saurang keur jalan hayang nanya pengkol keur motorna reg, halo assalamualaikum sasalaman, ka mana ayeuna tos di mana ayeuna sasalaman, keur ngobrol paruduaan kitu sasalaman bari jeung ngucapkeun salam bari jeung senyum torojol aya kolot jak ti mana. Abdi euy teu Cibadak Pak, kalau resana aya rencangan abdi teh jimpang heula we ka dieu mampir heula ngobrol. Oh ari ujang teh putra saha? Putra Cemai. Ari bapak ujang saha? Kang Jai. Oh ujang teh bapak Jai, ibu
Cumai ujang sekolah kene sekolah di mana di Tamsis. Luar biasa bener budak Tamsis mah. Tuh menang nilai itu. Bagus apa jelek? Bagus apa jelek? Tinggal dipraktekkan. Tapi lamun tadi geningan itu budak Tamsis paingan nanti bahasa lain nanti geningan nyeng. Tapi nubieu masa salaman baris senyum. Di mana sekolah? Di Tamsis. Luar biasa bener Tamsis. Saya guruna jang Ibu Anu kabawa teu guruna hade. Sekolah kabawa hade. Guru kabawa kolot pun kabawa hade. Tapi sabalik dalam ukuran akhlak namuren patut tadi jalan kejadian anu pertama orang tua kabawa guru kabawa sekolah kabawa halusna kabawa gorengna ku akhlak saha ku kalakuan saha urang sebagai siswa siswina sekolah jadi goreng guruna jadi orang tua jadi akibat akhlak urang anu god. Tapi lamun akhlak kita bagus akhlak medelana di arak Rasul teh sekolah jadi bagus guruna menang nilai bagus orang tua pun menang nilai bagus. Itu dari akhlak gitu. Makanya ketika orang bertemu dengan teman di jalan tetap 6S kita pakai. Jangan hanya selagi kita di luar lingkup sekolah 6S selalu dipakai, ketika keluar dari sekolah 6S tidak dipakai. Maka dari itu pertahankan 6S, salam senyum sapa dan yang lainnya. Siap? Siap? Lamun papangi jeung guru di mana-mana arek nanya apa arek nyumput? Adek nanya apa nek nyumput? Kita tanya dengan sopan santun. Ketika orang bertemu dengan teman di perjalanan nanya nak kudu seperti kumaha anu bagus adab sopan santun itu membawa nama baik sekolah, membawa nama baik seorang guru, membawa nama baik orang tua. Tapi sebaliknya kalau akhlak kita jelek, nama baik sekolah kebawa jelek, nama baik guru pun kebawa jelek, nama baik orang tua pun kebawa jelek. Mudah-mudahan siswa-siswi Tamsis yang sedang mencari ilmu di sini mendapatkan ilmu yang bermanfaat dunia dan akhir. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Semangat belajarna sing istiqomah dan mendapatkan ilmu yang bermanfaat, bisa berbakti kepada kedua orang tua. Siap? Itu kita tanamkan akhlak. Sebab tadi saya sampaikan orang sehebat apapun akhlaknya jorek mual bisa jadi bagus kata jelema. Tapi orang sederhana ilmunya sederhana tapi akhlaknya bagus, maka orang tersebut yang akan menjadi luar biasa. Jadi pertama kedepankanlah akhlakul karimah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, waktu sudah jam 11. Mau lanjut? Cuman pakai enggak? Pancan kus ayah lapar apa ke makan? Mau lanjut? Sudah. Karena acara saya tadi dengar sampai jam 11. Dari jam 11 ada acara yang lain lagi. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini menjadi bekal untuk siswa-siswi taman siswa di sini, menjadi bekal dan menjadi ilmu buat keselamatan dunia dan akhir. Mudah-mudahan kalian di sini
menjadi anak yang soleh dan solihah, bisa berbakti kepada kedua orang tua, dan bisa menghormati, menghargai guru-guru kalian. Baik, sebelum saya undur pamit, kita sholawat bareng mau? Siap? Sholawat naon? Sholawat naon? Baik. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sholawatan timbil kulub. Siap? 1, 2, 3. Kumah? Masih ingat? Allahumma sholli taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tan'alu bihil uqadu wa tanfariju bihil turabu wa tuqabihil hawaiju wa tunalu wa husnawatini wa yustasqalamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin Allahumma sholli taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil turabu wa tuqamil hawaidu wa tunalu bihil ghaibu wa usnawatini wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adami kulli ma'lumina. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan apa yang dapat saya sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat. Dan sebelum saya pamit, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila ada kata-kata saya yang kurang berkenan di hati siswa-siswi taman siswa ini, saya mohon maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustadz Heri Nurudin atas penyampaian ceramah yang sangat menarik.